Idol Dennis, come in. Ay tiya may siya nga honor student kalpasan nga nalmes iti irrigation system iti barangay Turod, Quezon, Isabela. Nabigbig tiya biktima ni Princess nga agtawan sa Buluket Taupat grade iti student ti barangay San Jose iti Mali, Isabela. May basar iti report manipod iti PNP station ti biktima kita nagturong iti lugar kadwa na pa iti agtawan ti 12 anyos nga napanda didigos iti irigasyon isumeten iti panakalmes na in karigatan iti kadwana nga insalakan ti biktima ng saandangan rescue agapo ti ginapigsa ti Aisdenom iti nadakama tang lugar iti agdama ket nabagaan ni presidente maliklikan tanti mapanagdigos ti lugar at maliklikan iti panakulit kas tinapasamak kini Princess. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.